Komrat muniţipiyasının yaşayanı Sergey Komıçkin Ukraina devletindä duudu, ama küçüklüünü Komratta geçirdi. Anası-bobası 1950-ci yıllarda geldilär bu erlerä işlemää. Bobası agrar bölümündä çalışardı, anası okulda üüredici işledi. Мой отец, ныне покойный Комочкин Сергей Петрович, он сам чисто... Benim bobam Komıçkin Sergey Petroviç kendisi rustu, Moskva dolayından. Çiftçilik ministerlii 55-ci yıllarda burayı onu uzman gibi yolladı. İşledi mehanik kolhozda. Bundan sora Molt selhoztehnikada çalıştı. Механиком сначала в колхозе, я даже не помню сейчас, как название, потом Молсельхозтехнику. Вот. Sergeyin mamusu Ukraina devletin yaşayanıydı. Gagauziyaya kocasının ardına hep o yılda geldi. Burada kaldı yaşamaa hem çalışmaa. Она приехала чуть позже, осенью. Вот. И её... Anamı hep o yıl güzün burayı edinci okula yolladılar. Rus dili hem literaturası üüredicisi gibi çalışsın. Çalıştı orada 9 yıl. O vakıdadan, açan beşinci okulu yaptılar, nereyi o çalışmaa geçti. Ну и она там проработала 9 лет, пока не построили пятую школу. Вот. Потом она пришла сюда. Üüredici uzmanı, paylaşêr Sergey, anası çalıştı 30 yıldan zeedä. Onnarın sırasında 20 yıldan zeedä Komratta geçti. Başladı üüredici çalışmaa taa cengin çeketmesindän. Kendi aklına getirmeklerinnän cenk vakıdı için hep ölä paylaşardı. И рассказывала, что когда наши отступали, бедные, несчастные, ну, я имею в виду... Annadardı, ani açan bizim askercilär nemţalardan kaçardılar, pek zor durumda bulunardılar. Hep bu işi vardı nasıl esap almaa, açan nemţalar askercilerdän kaçardılar. Onnar kopuk rubaylan giimniydilär, kimisi yalın ayaktı. Kaçardılar hızlı, niyetlän diri kalmaa. Заходит, мама так сказала, бежит, лишь бы это самое, быстрее убежать и спастись. Kendi işini Sergeyin anası pek sevärdi. Bu iş için üürenicileri onu sayardı. Меня поражает то, что она, когда на Украине работала... Çalışarkana Ukrainada o ukrain hem rus dillerini üüredärdi. Bu dilleri üüsek kalitedä bilärdi. Beni bu şaştırdardı, zerä bu dillär pek zor hem lafetmektä, hem gramatikada. Sora da, açan geldi burayı da sade rus dilini başladı üüretmää, bän mayıl olardım onun işinä. Düşünärdim, ne kadar becerikli lääzım olmaa, ki o kadar üüsek uurda dilleri bilmää. Hiç bir dä sıra Sergey Komıçkinin anası-bobası pişman olmadı, ani kaldılar bu erlerdä çalışmaa hem yaşamaa. Gagauziyanın yaşayannarı onnara deyni cana yakın oldu. Lüdmila Novak, Sergey Georgiev, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.